na, tam sim no nej sawv daws nrog kuv mus nrhiav kuv tus me nyuam aub saib nws dua qhov twg lawm. Vim tias lub sij hawm nws hmo kuv hnov nws quaj ib suab tas nws cia li pawv txog hnub no. Lub sij hawm no tam sim no nws kuj yog 4 moos tsaus ntuj na, lub sij hawm yuav tsaus ntuj na. Los yog tus me nyuam aub tshaib plab yog ua cas nws cia li quaj es kuv hnov na. Yog li ntawd kuv thiaj coj nej sawv daws tuaj nrog kuv nrhiav saib nws nyob qhov twg coj nws mus tsev dua na. Kuv ntseeg tau yuav tsum muaj neeg muab zais xwb, tiam sis ntawm no nws tsis yog neeg zoo na cov phooj ywg na. Nws yog puas tab cuag li kuv hnov nws quaj qhov twg ne yom, quaj hauv no xwb na cov phooj ywg na. Nej sawv nrog kuv mus nrhiav saib puas pom, yog tsis pom peb mam nrhiav saum tej no dua na. Ua cas hais tias no muaj neev tas thiab. Mus nplua thiab, sawv daws mam nrog kuv mus saib saib nyob qhov twg ne yom. Puas tab cuag li kuv hnov nws quaj qhov twg. Kuv sib cuab saib nws puas hnov qhov twg no cov phooj ywg na. Vim hais tias puas tas kuv kuj hnov nws quaj quaj ntawm no tuaj thiab. Nyob no ne, ntawm no tsis muaj thiab na. Hauv no los yeej tsis pom thiab. Saum no kuj tsis pom thiab na. Tam sim no nej sawv daws nrog kuv nrhiav saib nws mus dua qhov twg lawm. Cov nroj no cas twb tsis pom nyob ntawm no ne. Nej sim nrog kuv nrhiav saib puas pom nej cov phooj ywg na. Tam sim no kuv kuj tsis paub tias nws nyob rau qhov twg thiab. Tab sis qhov no ua cas kuv pom thim pob zeb zoo zoo na cov phooj ywg. Nej sim nrog kuv saib saib nws puas nyob hauv no, yog nws nyob qhov twg na. Vim hais tias nws ho, kuv kuj hnov nws quaj ib suab tas kuv ntshai tias nws yuav ua rau dej xis tom xwb tiam sis mas tag kis no kuv nrhiav tsis pom lawm. Cov phooj ywg na, ntawm no kuv xav tias nws yuav tsum muaj xwb vim tias pom cov pob zeb thim no nws tseem tshiab tshiab. Kuv cuab saib nws puas quaj ne. Ntawm no fab kawg yog li ntawd kuv kuj nyob hauv no cov phooj ywg. Cuag li nws tsis nco dab tsi lawm. Nyob ntawm no na cov phooj ywg. Cuag li nws sab heev nws tshaib plab ib hnub nws hmo thaum tas nws tshaib plab heev. Ntawm no yog lub qhov uas puag ta kuv lauj tus me nyuam aub dub no lawm na. Kuv kuj tsis ntseeg tij laug hais thiab, lawv tij laug ib txwm hais tias poj ntxoog muab yus cov tsiaj cov zais li no ces, pab pab li no ces tham tau tias poj ntxoog muab zais no, pem tej hav zoov poj ntxoog muab zais no na yog. Kuv tsis ntseeg tiam sis hnub no pom kiag ntawm kuv lub qhov muag kuv ntseeg tau hais tias tej xwm txheej no muaj tseeb na phooj ywg na. Thaum no kuv twb nrhiav pom kuv tus me nyuam aub ces kuv yuav coj nws rov qab mus tsev. Ntawm no lub qhov zeb uas nej pom tas kuv lauj tus me nyuam aub nyob ntawm no. Ib theeb tsam no ces yog thiab, kuv kuj tsis paub yog xyov xwm txheej nws zoo li cas thiab tiam sis tag kis sawv ntxov no ces kuv kuj hnov nyuam aub quaj kuv ntshai tias dev mus poob qhov zeb xwb, tiam sis ib hnub tav no tsuas tsaus ntuj ces kuv kuj xav tias tsis pom nyuam aub lawm kuv sim mus xyuas xyov no ces kuv kuj tuaj xyuas ces kuv pom li no ces kuv kuj tau ntshai kawg thiab tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj thiab ces kuv yuav coj tus me nyuam aub no mus tsev ne yom. Nej sawv daws pab txhawb nqa kuv lub tsev nws tub hluas kuam thiab subscribe thiab đăng ký kênh na rau kuv na, kuv yuav ua tsaug ntau na. Tam sim no ces kuv yuav nqa nws rov qab mus tsev thiab na phooj ywg na, ua tsaug uas nej sawv daws kuj koom kuv saib los thaum pib mus txog thaum kawg thiab. Ces tej xwm txheej no kuv ntseeg tias nws muaj tseeb tseeb tiag, muaj tseeb tseeb tsis yog dag ne phooj ywg na. Ok, tam sim no ces wb yuav rov qab mus tsev thiab. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na. mam sib ntsib dua lwm zaj xov xwm los video tom qab na.